Cześć wszystkim! Witam serdecznie z centrum Krakowa na moim kanale. Kilka miesięcy temu wypuściłam tutaj na YouTubie filmik o swoich ulubionych polskich filmach i poprosiłam Państwa, abyście doradzili mnie o swoich ulubionych filmach. Było tyle rekomendacji, że myślę, nie zdążę oglądać ich przez całe życie. Zaczęłam jednak z jednego serialu, który mi się tak spodobał, że nie mogłam się od niego oderwać. I biorąc pod uwagę, że nie mam dużo wolnego czasu, oglądałam go poprzez ponad 2 miesiące, ale to był świetny czas. Ja i śmiałam się, i płakałam, i czegoś szukałam, czytałam w internecie, żeby uzupełnić swoje luki w wiedzach historycznych. Ogólnie zacznę od podziękowania dla filmowców i aktorów za tę znakomitą pracę. I to jest czas honoru. Kto jest na moim kanale po raz pierwszy i nic o mnie nie wie, jestem Białorusinką. I u nas na Białorusi temat II wojny światowej jest bardzo ważny. Wciąż obchodzimy Dzień Zwycięstwa 9 maja. Bardzo czasu poświęcamy temu tematu w szkołach. I dla mnie było interesujące spojrzenie na ten temat z innej perspektywy. Co się działo w tamtych czasach w Polsce? Jakie straty poniosła Polska i jaki wkład wniosła w zwycięstwo? Nie wiem, czy Państwo wie, ale na Białorusi i w Rosji jeszcze panuje taka opinia, że wojnę wygrała Rosja, wyłącznie Rosjanie. Jednak oglądanie tego serialu całkowicie mnie rozczarowało tym przeciąganiem koca i ja zrozumiałam, że ktoś po prostu ma megalomanię, ponieważ wiadomo, że straty poniosły wszystkie kraje sojusznicze. Tak w Polsce zginęło około 5 700 000 Polaków. Opowiem krótko o serialu dla tych widzów, którzy jeszcze go nie oglądali. Serial był kręcony przez 6 lat, od 2008 do 2014 roku. Ma 7 sezonów, 90 odcinków. Wydarzenia serii obejmują całą II wojnę światową. Akcja głównie toczy się w Warszawie. Serial inspirowany historią polskich dywersantów, którzy w czasie wojny przechodzili w Anglii szkolenie, by wrócić do okupowanej przez Niemców Polski z misją konspiracyjnej walki o niepodległość. Ci żołnierze są również nazywani cichociemni spadochroniarze Armii Krajowej. Byli szkoleni do działań indywidualnych w zakresie sabotażu, dywersji, wywiadu, łączności. Szkoleni byli w około 30 specjalnościach na kursach organizowanych w około 50 tajnych brytyjskich Special Training School, specjalnych szkołach treningowych. Serial ma wiele interesujących postaci drugoplanowych. Powiedziałabym, że głównym celem tego serialu jest edukacja. Poprzez bohaterów reżyserzy opowiadają młodym pokoleniom o wojnie, o historii, o codziennych trudnościach wojny. Na przykład w pierwszych 2 sezonach można zobaczyć i więcej dowiedzieć się o życiu w warszawskim żydowskim getcie. Można zobaczyć, jak ludzie zdradzali swoich bliskich, żeby przeżyć, przetrwać i zawierali układy z Niemcami, a później też ginęli od niemieckich kul jak od bumerangu. Można zobaczyć, jak ludzie szaleli, popełniali samobójstwo z takiego mocnego bólu po stracie wszystkich bliskich. Można zobaczyć, jak ludzie byli łamani przez tortury i jak ludzie mogą być okrutni w wynalazkach tej tortury. Co ciekawe, moim zdaniem w serialu w ogóle nie ma wyłącznie pozytywnych postaci. W taki czy inny sposób każdy bohater był zmuszony do różnych wyborów, żeby ocalić, jeżeli nie swoje własne życie, to życie drugiego człowieka. Każdy ma swoje wady i mnie to bardzo się podoba.
to taka szczerość, jak i w prawdziwym życiu. Jeszcze reżyserzy wykonują taki trik, niespodzianki. Nigdy nie możesz z pewnością wiedzieć, że twój ulubiony bohater przeżyje. To jak w grze o tron. Ty już zakochałeś w bohatera, przyzwyczaiłeś do niego i tutaj on nieoczekiwanie ginie. Ale to nie jest gra o tron. To jest prawdziwa historia i najprawdopodobniej tak i było w czasy wojny. Może brzmi trochę dziwnie, ale mnie bardzo podoba się w serialu to, że tutaj nie ma takich super skomplikowanych specefektów i dużej ilości krwi, ponieważ teraz w filmach o wojnie jest taka moda pokazać wszystko tak strasznie, żeby zostawić widzów w szoku od tego horroru. Także mi podoba się to, że w filmu nie ma takich wyraźnych scen seksu. One są, jak i sceny przemocy, ale związek miłosny między parami pokazany jest tak bardziej powściągliwie. Dużo uwagi poświęca się rzeczom, detalom, kostiumom, wnętrzom, wyglądowi ulic. Tak na przykład do nagrywania 7. sezonu Powstanie reżyserzy podeszli bardzo zasadniczo. Aby stworzyć wizję powstańczej Warszawy, na Śląsku zbudowano imponujący plan zdjęciowy. Znalazło się na nim 200 członków grup rekonstrukcyjnych, setki statystów, 35 kaskaderów. Oprócz nich na planie pojawiło się kilkadziesiąt pojazdów z epoki czołg 5 Panter i samobieżna mina pułapka 33 Goliath. 30 kg silikonowego szkła, kilkanaście ton gruzu i 500 specjalnych miękkich cegieł. Na Dolnym Śląsku na pofabrycznych terenach scenarzyści odtworzyli warszawskie dzielnice, Śródmieście, Starówkę i Czerniaków z okresu najintensywniejszych bombardowań i walk powstańczych. Nawiasem mówiąc, gdybym wiedziała, że sezon 7 Powstanie został nakręcony nie w porządku chronologicznym, a jest taką podróżą w przeszłość i opisuje wydarzenia między 4. a 5. sezonami, oglądałabym go po 4. sezonie. Dlaczego? Ponieważ było mnie bardzo trudno i smutno patrzeć na tych bohaterów, tragiczny los których ja już sobie uświadomiłam w poprzednich sezonach. I to taka mała rada ode mnie, jeżeli jeszcze nie oglądali serial, to 7. sezon oglądać po 4. Dzięki tej serii lepiej poznałam Warszawę i jej historię. Szczerze mówiąc, kiedy pierwszy raz przyjechałam do Warszawy w 2021 roku, to miasto mi się nie spodobało, ponieważ wydawało mi się ono tak niezgrabne, betonowe, za duże, ale po obejrzeniu tego serialu nawet zakochałam się w Warszawie. Wyobrażałam sobie ból, jaki odczuwała Warszawa podczas powstania i żal mi było to miasto, że tyle dziedzictwa architektonicznego zniknęło w zaledwie 64 dni. Przyznam szczerze, że nie rozumiałam wszystkich dialogów na 100%, ale oglądanie serialu znacznie poprawiło rozumienie płynnego polskiego. Dlatego radzę tym, kto uczy się innych języków obcych, oglądać filmy i seriale. To ćwiczy słuch. Dzięki tej serii dowiedziałam się wielu nowych polskich słów, których nigdzie nie słyszałam na kursach językowych. Na przykład słowo gryps, łapówka, kapuś. Wiem, że to nie jest dobre słowa, ale nigdy ich nie wiedziałam. Bardzo ciekawe emocje wzbudziły we mnie wydarzenia opisane po zakończeniu wojny i nadejściu władzy Sowietów. Teraz rozumiem, dlaczego wielu Polaków tak negatywnie odbierają język rosyjski. Widzę sytuację tak. Polacy walczyli o niepodległość z Niemcami.
I wreszcie wojna się skończyła, Niemcy skapitulowali, ale zamiast tych okupantów przychodzą nowi okupanci, którzy nie szanują polskie, język polski i narzucają własny język rosyjski. Ale brawo, Polacy brawo! Po wielu latach Polska pokonała ten reżim, zachowała swoją suwerenność, swój język, czego nie mogę powiedzieć o moim narodzie, który wciąż się rusyfikuje. Szczerze mówiąc, gdybym była Polką, byłabym strasznie dumna ze swojego narodu i wyczynu, jakiego dokonali moi przodkowie. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w nowych odcinkach. Pa, pa! Dziewczyno z granatem w ręce,